Ta hopi contento cu e progreso di e edificio. E parti importante di e edificio aki ta cu e por bay duna e servicio na un manera hopi mas placentero pa e bishitantenan, pero tambe pa empleadonan, y cu nos ta bay amplia e cantidad di servicionan cu e hulpbestuurskantoornan ta duna tradicionalmente den e edificio. Manera cu nos ta mira na Noord, no ta bay tin unicamente e hulpbestuurskantoor, pero tambe diferente otro departamento di gobierno y tambe otro instancianan priva of semi-priva cu tambe ta mostrando interes pa ta den un edificio multifuncional manera esun di Noord o di Paradera. Awe m'a bin hunto cu colega Paul Croes. Minister Paul Croes tin hopi interes pa tambe den e edificio di acomodacion multifuncional tin un servicio di departamento social. Nos kere cu, mirando e desaroyo na Paradera y e grandura di Paradera tambe cu ta creciendo, e atencion di tur servicio mester crece segun cu e barionan ta crece tambe, y pa e departamento di asuntonan social sigur tin hopi interes di diferente di e servicionan cu nos departamento social ta duna, y lo ta algo hopi grandi en berdad si e departamento di minister Paul Croes por bin kinanan. Algun aña pasa nos colega minister Oduber a haci un inversion hopi importante pa locual ta trata e mehoracion di calidad di bida den area di Paradera pa direccion pa Piedra Plat, caminda cu tambe e siguiente fase di e Linear Park, Paradera Corridor, lo bay wordo amplia, y ora bo pone e MFA acerca, e ta duna un servicio y un mehoracion di e calidad di espacio publico den e bario di Paradera, un tremendo desaroyo. Nos a haya un recorido, en berdad, den edificio di MFA Paradera, e multifuncionele faciliteit aki na Paradera. Un edificio, mi ta kere, hopi bunita pa cuminsa. E diseño, uno particular, a tene cuenta cu varios aspecto di sustainable development tambe, pa energia tambe por save door esaki, kiermen den tur e pensamento a tene cuenta cu e bario y tambe cu e maneho. Gabinete Mike Eman for di su inicio a cuminsa cu e meta di drenta barionan bek cu servicionan di gobierno. Den e caso aki di Paradera, nos ta papiando di belastingdienst, nos ta papiando di un hulpbestuurskantoor y muy probablemente tambe un departamento di asuntonan social, na unda e ora bo ta kita e presion tambe for di e caso aki Oranjestad, cu en berdad ta trata na yuda mas tanto hende posibel den un edificio, locual bo ta haci ora bo ta kita presion for di trahadornan, bo ta kita presion for di e comunidad tambe, cu lo mester bay Oranjestad y haci servicionan aki. Door di brinda e servicionan aki den diferente barionan na Aruba, bo ta baha presion, bo ta descentralisa e servicionan y cu hubo bo ta haci den un edificio moderno, un edificio nobo, un edificio ameno. Mi ta kere tur esey ta parti di e proyecto aki.